Request gorí, onora ektelaf furai felo. Onora sino, aijjó óile sino. Ó dhaktor sáb ókkol, ó mastor sáb ókkol, añára onorar loi ektelaf no. Allar kosóm háiyore hoóidde, añára onorar hádim. Añára Arkan zominor cúruttu lóti hoiyé hádim. Eçé president edde prime minister bonibálla aiccé dé no, añára Arkan zominor mazé Rohingyar hókolla buli óre añára lorai goijjí dé, lorai cúru goijjí dé ibá. Onora buzíbar kucíc goró, añára Rohingya koumor hádim, añára sirif Allar razi goríballa de, jonnot hásil goríballa ham yián ektiyar goijjí dé. Ótolla cúrur mazé hoilam, ARSA-re Mog bagi ók, uti ók, ite ók, aró Rohingya koumor zedún niki fitna wala guruf ókkol asé, itará de furaito saiyé dé óile honodin furai no fariba, zodi Allaye zodi no fura de óile. Yián hoilam de aijja onorattú monot asé né? Beci age lóti onorattú monot asé. Aijja onora Allaye kaim raikké dé deikkó né? Aijja zeturoilla toiyari, zeturoilla saman, zeturoilla Allah taala añára diya fore hédun diyóre añára lorai gorí dé dehón né? Ín hone goijjé? Añárar Allaye goijjé dé. Ótolla onora yiánottú óile sobok lo. Ótolla onora, añára onorar hádim. Allar waste añí fitno aijja fura koumor muúntu onorattú maf sair. Onora dilor mazé duk faiyé dé óile, uggwá Rohingya boni óre onora maf gorí do añáre. Ar añár dilor mazé de duk nái, foila hotá, dusra hotá, añí onorare maf gorí di. Ótolla onora afosor ektelaf furai felo. Onora siyasotdan ókkol zin asó, afosor ektelaf mazé, uite lor óiye de, ite ekka gura de, ite uitattu foóñsi faijje de, ite foóñsi no fare de, ótolla zin ektelaf asé furai felo. Arkan zominor hátire, Rohingyar dórmor hátire, Arkan zominor hátire onora ektelafore furai felo. ARSA-r guide goró, ARSA-lla zin niki onorattú mocuwara asé, ín onora añárar ikká di feço. Ar laila goró, eçé ki ki ódde Arkan zominor mazé báfa sinta goró, Allar waste. Onorattú zati zinda loi fare endilla goró, añára onorar fúañti así, onora añárar fúañti táko. Toi eddúror mazé añí añár hotáre furai felar. Toi acá gorí onora añár tamam cizore buzí faijjó buli óre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.